Zac. Peschin, check. Octopus, check. Ho, schi simpel quei da dir pesca cun scena mini lontscha. Ha, cool. Hallo Tia, beinvegni tiel Minisguard e perduna, sun grad voll focusaus cheu cun quei giug. Jeu denton jeu buc propi el ver. Jeu pesca cun quella mini-lontscha. Ei drova bia dapli utensils. Ed uss ch'ein quasi profis e san exact co ir pesca e tge chi drova tot, ein Maurin e Ramun da Sent ell'Engiadina Bassa. Puh, id es co bod la bunura. L'Engiadina Bassa dorma amo. Ma ne uschè Ramun e Maurin. Els dus peschiaders da Sent sun fingià las ses a bunura jon En a Martina. Lain verer, schi dess hoz ün bun di per ir a peschiar. Ja, pudess schon esser bun, perquai che schi plova uschè minchatant tanter aint lura mortna schon amo bain. La temperatura es eir buna, speresch chi va inavant uschè lura resta ün bun di schi. L'ora para dimena perfecta. Ma perche vaina gnü da star sü uschè bod tuots? Ma perche cha a bunura es pü fraid e schi dà pü fraid sun els peschs pü activs en l'aua e cun quai sun alura eir also mortna pü facil co schi s'va alla schi s'va pel mezdi aint cur chi dà üna chalur. Schi dai, büttar ora la praja amo üna jada e lura bütscha la ritscha. Il salüd da buna furtüna tanter peschiaders. E lura voja blera pazienzia e ün pa furtüna. E bain co mal, quarta pezza pü tard ha Ramun al prüm pesch vi del crötsch. Maurin cuora cul guadin. Uossa dovra teamwork. Per pudair tgnair la forella ha la però dad esser minimum 26 e maximum 34 centimeters gronda. 27. Ma dai, al pesch es massa grond. Perquai esa da til metter inavo. Id es ün po difficil da metter aint quels peschs, ma lura ai, in ün pêr ons po'l esser pü grand. Ma bain, inavant vaja. Per insomma pudair ir a pes-cha esa da savair üna pruna. Ma che precis? Üna asta stoja avair al sana curs. Quai es ün also ün examen cun 50 dumondas che tü stost savair. Lura tschüffas uschè üna cartina ed üna part es gnü cun ir cun bap e bazegner a pes-char. Ün cuors, üna patenta, experienza e impustüt. Ai, i voul appunto blera pazienza per tschüver aint in ün pesch. Oz para però dad esser ün di da furtüna. Al prossem pesch morda. Quista jada pro Maurin. Oh, listess nö. Non so. No, n'ha perso. No, lei amo. Sì, sì, guarda. Quist pudess far. Qua tu esi cun quist pesch. Che maschina, precis 34 centimeters. Co prossem ha Maurin da sturnir il pesch e da tour ora il dadaint. Bütscha la ritscha, Maurin. Co saintasch? Ma cuntaint, ussa c'è ora in bun. Es adüna ün bel mumaint. Ed es eir ün bel pesch. Qua üna bella flossa a ler. Ün bel muoster. E sun cuntaint cun quist qui. Ui, ma quista è üna bella grassatla. Manca be da registrar il pesch aint la app per la statistica e da far ün per fotografias per l'album. Al di es salvà. Al prüm pesch aint la bugia. Bravo! Ed has ti saviu sch'el pesch ord l'aua mira el buc pervia ch'el schegiò, mobein perquei ch'el survegn buaria pli. Ed el da casa dal pesch ei sco ti sas l'aua. Trei flaz el leu, grazia a tgi che nus carstgauns vein buc. Mila carezza da far bogn e senudar. Il pli bugen mira ella che che schabegia sut l'aua. Aber quei ei mega stentus. Perciò ella sto traso puspei vegnir siado e trer flad. Perciò nus carstgauns duvrein igl oxigen o dall'aria per surviver. Aber ils peschs e l'aua drovan è oxigen per surviver. E lez prendan els o dall'aua. Perciò oxigen datti buc mo ell'aria, mobein è ell'aua. Uss sedamonda Mila aber, daco che ella sa lu buc semplamein star ugi sut l'aua sco ils peschs. La differenza: nus vein in lom. Ils peschs han in auter organ che fa quella lavur, las brantschas, per tudestg Kiemen. Quellas ein dretg e seniester vi da lur tgau direct davos la bucca. Ed ellas funcziunan in tec sco in filter magic. Cu ils peschs arvan la bucca, va aua viaden. Quella aua va lu dallas varts atras las brantschas puspei viado ed el medem mument vegn igl oxigen filtraus or dall'aua e priu si el saun. Sche ti fas stem, las brantschas ein adina fetg cotschnas. Quei perquei che massa saun flessegia leu atras. Poia in sistem atgnamein sco tar nus. Sche Mila tila flad, va la aria en siu lom ed il saun pren si igl oxigen. Tiel pèsch ei quei exact il medem. Semplamein ch'igl oxigen vegn priu si or dall'aua e cullas brantschas. E zac ha il pèsch tratg flad. E sco nies lom sa deplorablamein buc filtrar igl oxigen or dall'aua, san ils biars pèschs è buc filtrar igl oxigen or dall'aria. Mo è sche Mila ha buc brantschas, dat in tric per star pli gitg sut l'aua. Ella sa semplamein prender in fladader e schon sa ella contemplar ils pèschs e tut tschellas bialas caussas che ha ell'aua. Wow! Esser in pesch? Fuss schon aunc cool magari. Sfunsar senza stuer far quitaus, a veser per exempel auters peschs ni perfin corallas e tartarugas. Gost da mia mostgas e viarms vau aber tuttina buc. Pli bugen stat tier nies da mia sco tschugalata ni in bien fretg. Mo co stat insomma cun nos pescadurs? Maureen ha gia piau avon in pesch, Maroin sche Ramun per jeu ina forella. Ma cler, be cuort davo Maurin ha tantüna eir Ramun amo ün pesch vi dal crötsch. Quista fa. Ma mettet avant. Na, na. Ossa. Quista fa locker. Ma met. Ma schon. Quista è 33, 32. Eir per Ramun ün di da success. Ed eir quia, ün cloc giò pel tschè per sturnir il pesch ed ün tagl tras il vainter per tour our il dadaint. E lura dus peschs sun tschüfs, ün per ün. Co chi para han ils pes-chaders planet dapü fom co'ls peschs. Perquai Ma se anora amo ün toc müdan amo lö e han a far amo ün bun grill tuots insembel, star amo ün pa in cumpagnia e lura basta per hoz. Maurin e Ramun nu mangian uossa forsa simplamaing ün panin. Sür na. Els dus outdoor-profis mangian natüralmaing lur peschs. Quai forsa uschè fraist sco amo mai in fuorma da filets sur il fö. Ed intant cha Maurin e Ramun mangian lur marenda, giavüschain no ün bun appetit ed inavant bütscha la ritscha. Schon bi da dir a pesca, specialmein sch'ins sa parter quella pissiun. Denton quella pazienzia, poh, sai buc sch'jeu vess quella. Spitgar piazzas sin ch'in pèsch morda. Jeu stun bia pli bugen tier la lontscha da termais. Pia, fai bien tochen la proxima ga. Zac! Ah, ina tartaruga, mira.